Sheosaimh is me Sean, is me an banisteoir margaíochta an seo le Citylink. Tá cólacht bus é Citylink bunaíodh muid an seo an gáile breis 20 bliain ó shin. Tá 10 seirbhís agan, cuid go behéins 3 gáile, agus ceanna héins as gáile go na cantar gaeltachta idir gáile agus an clochán. Tá sé antábhachtach chumsa go pásanta bhfuil an Ghaeilge chun lárnach na rudaí inant muid an seo. Tá sé mar chud lárnach gon bhranda, tá sé sa mana tá agan go dé tú slán. Tá sé tábhachtach mar cholach gailehach mar is dói an chathair seirbhís gaeltachta go bhfuil an Ghaeilge fitte in our scéal, mar tá an Ghaeilge fitte is dói a scéal na gaileheh í féin. Táimid an bródal as an service customary atá a gcuin, agus tá sé an tábhachta dún bheith ábalta service a chur fáil don phobal gaeltachta mar chuid dé sin. Má tá aine ar géirí seirbhís allhain 3 Ghaeilge is féidir gléiche chuireann, nó is féidir dul deagháil linn 3 riomhfos, nó ar na meán hóisialta agus bé muid an seirbhís 3 Ghaeilge a thuirt agus tá muid an bródú leis sin. Máid an bhasta Sheosaimh. Déanann ba an céad bus eile ag leabhar tar éis de. Cínte is féidir leat an pása úsáid. Tuis céanna farta agus mar gobal sa ranó margaíochta. Is ról iontacha seo chumsa tíochtas áireann agus a bheith ná hang rúchas ósa de teas chathair, níor an bogarúáda ó bháile, agus bheith ná a bheith lonathe ingáile agus bheith ná a bheith gobal tríd an na Gaeilge. Diagwich, my name is Bhavya and I work with the marketing team here at Citylink. I have picked up a couple of akil myself and I use them on Shagas and Shod.